بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين، خاتم النبيين وإمام المرسلين، محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Alla tiganden dangiyen palle, a do maxa salli annabi ɲimmen kamma, o yi tini xa danŋa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ladantaxe ga o do xa naxandi, ke xasu horomante noxondi, ke haqqati o ga Alla diga mullagana ni soni gankaxundi, o kete finŋa xella ɲaranŋa, lenki o taxenŋa daga gomo danŋaya, tenenŋen kota ɲaya, sinin xasu sikkandi, a bite tammundo segundi ɲagani lenki, sine 2024 do sine naxatandi Nabilla Isa riyenŋo duna. A na daga gomo danŋaya, sunxaso a biti ɲerundi ɲagani lenki, sine 2044 do sine karagandi, faren nangiri Makka a na li Medina. O danŋa finna suratu Ala Imrana ya. O danŋa gilli aye 140 do ayi kabundi. O sigi ke ɲa yi xa o yillen ayi ke xati. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. Kemenenti, يا أيها الذين آمنوا، yamma ku beni xa ga tonŋundi ti Alla, xa ga tonŋundi ti annabi ɲimmen ŋa, annabi ɲimmaxu, nan tonŋundi ti kota legere. Xa ga na wara do jama batte, إن تطيعوا. Xa ga na wara do الذين yemmun batte. Yemmu ku beni كفروا gi kafira. Xa nda wara di digamun ɲa ya. Na wara di i gollun ɲa batte. يردوكم, in xa sankundini, in xa sagandini ya. على أعقابكم, xa falle, katta xa falle. Na xa yillandi, xa ga jonŋa noqu be. I na xa sagandini katta ke ɲa. فتنقلبوا, xa na yille. Ha, خاسرين. Xa perdinto gene, xa jikken xosonten gene. Kemene, a faga digamunu mumin ni ɲa da, nanti maxa wara do i do sere be ga nta simme moxo. Sere be an da ga nta simme moxo, maxa ken digamun ŋutu an ga ti da ŋa golɲaŋa tiya. An kilun toxo ke ŋa. القرآن الكريم صالح, a sere ɲa ni. في كل وقت وفي كل زمان. Haqqeti su a do dingira su ya. An ga na Qur'ane terendi, haqqeti be an ga noxondi. Na Qur'ane terendi, jamaane be an ga noxondi. Na Qur'ane terendi, kofo be an ga noxondi, manga da résultat serenŋo. Parce que jikkuni yogo na ni no ŋa kemenenge di kun jikkuni ko ŋo da kitaabe ke. Soro yogoni ya jikkuni. A wure ni kun jikkuni be ni a ga di ko ŋo da ŋa jikku gumu ku i jikkuni ko o xa maxi xallen me deberi. I xallen bure ɲa ni. A ri lebu ke ko ŋo da, a wure feti nanti o na daxamme kita. Na plaisir kita ti na wandi lebun ku. Ay. Na fasuntu ke. Kemenen ga lebuni ku ko ŋo kitaabe ke noxon ŋa do mana yuguwani. A wure ni kun lebuni o xa mexi xallun me deberiya. O na xaratiya. O ni lebuni kutu, i gi ɲato sebu be o na kentu, o xa na lato bakke, o na wasi deber. Parce que kitaaben ta xarino, ku kitaabe ke falle, kengo ku lebunin kongo. Xa wure ni manne, gella gana ɲa an ga na i lebu me deberi su, a wure nan xarono golle ke noxon ɲa. العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. An na keran kidu. Kemenen doxo mumin ni nanti maxa a war do munafiqi ni mbatte. I maxa war do kafir ni mbatte. Kafiraxu, an ga seren ɲini. Haqqatini yogoni a ga kafiraxu ndigamen konŋo. Nan ton daga do ke golle batte, ke digame batte. Haqqatini yogoni na kafiraxu ngollen deberi. Nan ton daga do ken golle batte. Gello xa kiyen o ga na soro mugu i ga kafiraxu sefe konŋo. Mi ga kafiraxu ngollen deberni. Mi ga xirindini katta ken kafiraxu gollen ŋa. Mi ga xirindini katta ken kafiraxu sefen ŋa. An xa wona manne deberi, wona tanbihin deberi soron ŋa. Nanta tasiyo. Ku soro ga xirindini katta kebe xa maxa daga di batte. Ku soro ga xa xilli katta golle be xa maxa daga di batte. Xa gana daga di batte su. In xa yillandini katta xa falleya. Xa famini do xa kismani geɲi jilla ke kebe de mulla xarinda ka siginde keɲe. O ko fen jo fe ken daraja ya i sasa. Idan daru o nan sigi ke kammay. A yagini soro be ni gatini xoron ɲille katta ganni. O yi mukku WhatsApp nin kamma. Khususan sere be ni ga ku digamu konŋo, ku be ni gatini daga ŋarani. Xay ŋarantu Soninkan xanne. Ha? Xay ŋarantu. Ha? An ga ŋarantu. Hakuntetu. Tayib. I ga ku be ni xilli nanti ŋarani ɲani Soninko. Est-ce que an toro ŋeyi? Sugano? Ŋarani ɲani. Ha? I no xiri nan to ɲille kati ganni. Walla i ga ku be ni yimme xilli nanti danga. Nafa yugo gi maxay ko fo ke noxondi, nafa yugo ge ɲi kismani maxay ko fo ke di. Ken nafa i ganti mulla an kuti. O na yillandi. A tuwano mbangi. A ɲaxamalani mbangi. A ladan komo mbangi. Kusuy mulla nan to na ɲille kata. A debgumu mbangi. Kusuy mulla o na ɲille kata ganni. Ini kiya konŋo. Xoron ɲille katta ganni. O gede ganni ŋarani, an gede ke fitina sori Soninkara. Xoron ɲille katta kismeni ŋa ɲi kebe kam o tanda. An ga na digame ke ko, digame ke mujmalan, diga ngulle minte. Andi digam xafu ko, awre andi digam bure ko. Amma digan cire ko de. Il faut kan na digame ke korsiya. Parce que digame ke fo siren do fo bure ɲani a noxo. An na fo sire kiyaru baranga nanti fo sire ɲa pay ke. O kismani do o xoxoni ɲi ke kamma ganni fo sire ɲani o n daga dabatte. Keni fo bure ɲaya. Kismani do xoxoni ɲi ke kamma i ganni xorona ke wara o maxa daga dabatte o na wara. Gambana kuti ke. Ke yande. A di kiyaku, gambana kuti kiyaku. I xirindi katti kiya. Philosophe be gi nke maxay, ngedi famu moxo be. Matu. Ngedi gambana ko, kalimatu gambana, Soninke ɲani. A, alwahda, ngedi famu moxo be, bana ko. Annabi ɲimme nga ta xirindi katti ke ɲa. Sahaba ni xirindi katti ke ɲa. Kemene ɲimmer du toxo kammu ŋa na annabi ɲimmen cu xayti ke ɲa. I Alla bane ganka. Alla ti, "وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون." Muhammad, o ma farisu xay nan tami an kin kare. Farisu. Farisu. A fatan xullen do a fatan binne. An na xote kete faren fatan binne, ma na gante. Ha? Mo ko fatan binne faren ternoya. On ta ɲana annabi ɲimmu ŋa. Idan, o ma farisu xay nan tami an ken Muhammadu yin kane. Illa ganta ɲa, o ganti xayndini ket ken pare na ko fare ke da nanti. An na kan coronda nanti bati kamenen tono tongun kamman ke Alla bane fal. Mbani yani kamene, mbani yan kaw beti kutte ke su garen beti kamene. Xadi mbani ya beti. Idan bana xum pay kiya, soninko ɲaano. Mais xaytu torbure nga nan terinka, a tellandi ga muku, a telli mal feseriya, nan digi imal ko, ange mi ko moxo be. Ado maqsadu nga do kebe batte xa wallahi. Haqilanten nga nan terinka, ayto anga digame be ko nga na togo ɲa ko. Se kemene ɲimme, ayto. Nanti duna ranti sikki. Hadamaren ma xullanti ɲaana abada. Bana xu ɲagantoro. Jamais. A ranti ɲaana. Hadamaren ma xullanti ɲaana abada. A ganta ɲi o su ga feti o ga ɲaana nan xirindi katta muri fo baniya. Ko fo lanti sirono abada. A ga ɲaana silamin ko fo. A ga ɲaana muminin ko fo. A ga ɲaana faren ko fo nga sallallahu alaihi wasallama. Ma ganta ɲa faren do bi a toxon xadi kebe gira ga fayinde kati kebe o xana fayinde kati kenye. Idan, sallallahu alaihi wasallama, a ga xirindi kati kebe kenni nallina o ɲa bane. Parce que sere sugu a ga rini, faren ga rini. A da xabila ni ɲaɲi Makka. Xabila su ga yi duralla da ɲaana maxa. O soninko, xabila ni ɲaano xayi. Xabila xa su ga yi duralla da ɲaana maxa. Soninko. O nta xabila, mais xabila su ga yi a di la da ɲa. An da kulla da ni wo. Kulla da miso. Ladani ku o ntirni nanti global mona su kutu. Ayi, o tini xabila su danga xada xala dan koyoni. Xada xala da dillo tabulun kam moni fay. Lada be siringeni. Ado sharia nga mewtu. O na golja dabate. Lada be gmanya. Ado sharia nga nti mewtu. O na kenjembe. Idan o ni kiyatu. Gellanke nga na xirndi nanti, o na ɲille katta kismenin do xoxonin ga ɲi lada xase kebe su ko mante ɲa kamma. Ayi, faren giri a di soro ɲi lada ni ɲa kamma. Fo bu. A da ken bagi maxa, a da fo sire ke wutu. Ken ɲanti ga ga kangarin katta nanti xammaxa. A war do sere be ni ga xirindin katta kisma lada ni ku do faba lada ni kuya. Xa ga na daga do kumbatte su ni xa sagandini xa falleya. O di kemme kite o kofon noxo. Soninkan kofo. Soro ga kitene nan xirindi, nan to ɲille katta soninkaxu xase. Wallahi digan cire, a ga na taxu tonŋu ɲa kamma. A ga na taxu fesere sire ɲa kamma. Xa ga na taxu fesere siren kamma digan bure. Kenne manne? O soyi soninkaxu tu soninko ɲaana. Sere sunta soninkaxu ko ŋoda. Nam hara ga na ɲa o sere fonu nga feti soninko. Ha? Hara ga na ɲa o sere fonu nga feti soninko. Nam aslan. Nke sere fana na bambara ɲa. Tarawore. Bambara ɲa digame menti ken. Men coni ganka xiya. Ma, Mamadou Sidibé. Fulle ɲanan ke ɲimme. Nagana. Ha? Xanta sire de berde. Ma ke ɲa. Fulle ɲanan ke ɲimme. Ha? Wa hakada. Lakin, o kisma ni ɲa soninko, walla o xoxo ni ɲa soninko, o kisma ni ɲa soninko, o faba ni xa ɲa soninko. Xa aslan jammu ke ken ke an ga na fay. An ga na soninkan jammu jate yimme, soninkan jammu ni ti dangani tummu yogoni nati na xatwa. Aslan soninke, o ga ti na kenu soninke ɲa. Gelli gelli daru ma lenki Soninkan jammu ni, an ga ni jati tanti dangini Soninkan jammu tummu wala wayo nati naxatuwa. Kutte ke su Soninkanka xuwa. Xo yogoni ga ti nan al arabul ariba, Arabu ɲimme ayiya. Kubeni Arabu lesilingina do kubeni ga Arabu gankaxu. Nabillahi Ibrahima, a remme, a toxon xadi, Ismaila, a Arabu gankaxu, Arabu fe. Ibriya ɲani. Muhammadu kisma xase. Sallallahu alayhi wa sallam. Arabu ngi bo kebe, Quraysi ganku ngi bo kebe, Arabu fe. An ŋo tangana ke ko serenda raciste. Soninke, ngana ke ko sasa, ne ko wala. Ke anti gaga ku diga mo ko Soninko na jaga Soninke fe. Ha, na ko wanda nan tan kismantin kisma do Soninkaxu, naxa. An pabantin paba do Soninkaxu, naxa. An ɲimmentin ke do Soninkaxu, naxa. An ti Soninkaxu tu xa nan xotinga. An ti Soninkaxu ladan tu xa nan xotinga. An ti Soninkaxu, Soninkan xannen xamu ku xa nan xotinga. Maxa tapi. Nda ya sugo. Na ya tu. N xaramoxo ni ke ɲa ko Abu Ilyas. Nan talla yingoto do xanne suya. Illa ganta ɲa ke nti xanne. Nti. Allah nti nene na ke xanne. Na ke ken tu siri. Na le taxun yaxar xason naxa. Ndalle taxun yugu xason naxa. Nga ke xanne ken ken tu. Siri. Almuhim. Soninkaxu. Fo siraxun do fo buran, fo bure ŋi noxondi. O ɲille katte ganni. Ganni fo siren do fo bure ɲana a noxondi. Gelle xa gana ku terinka, o ku i muri fo nga do kebe. Kube ni gatono ɲille katte ganni. Muri fo ɲani kun maxay. Duran na fay gwani kun ma xongiri kube ni duran jate. Duran na fay gwani maxay. A su fe de. I ga toxo ke sakka kube ni nanti dan ɲaxamalani. A su fe de. A su fe de. Soronŋi ya Allan ko mo siru ɲani. Soronŋi ya tonŋunto ɲani. Soronŋi ya kunnalla dina ɲawtu. Dina ngadi kebe ko ini ke ɲawtu. Xa kube ni ga do nafa, nafa ɲabate. Duran nafa yogo a gida. O gana tammal laga. O na a ko mun kargi kine. Ha? Baden gana ɲa, seren ɲan karaxa. Duwan xalisini ngana bogu, o na a sanŋeron kine. Ma kiya pe. Est-ce que kulla dana ken mulle ken nambe geya? Antu mulla. Duran nafa yogo a na da. Ladan kome. Gella gana ɲa, ɲaxa gana ɲa, o na xeto mbagande, kome yigon xeto, o na bagande, o na kine. O gana tewe badun xaya, fo gana ɲa, a ga kube ni xilli nanti mere fo ni ɲani. I na duran takke ŋutu, i na kine. Est-ce que ken mullu kulla dan nambagiya? Ken mulle ken loxo maxanta xo nambagiya. Kebe o ga xilli nanti ladan ŋalemani. Fumbe be a do sharia ngante me wutu, xo ga kebe xille nanti furuwanki. Ganni a xerexerente ɲi soro bane yigoni a maxa. Wallu ga kebe xille nanti furu manne xadi, fure ɲaxama fana. Seren ngana kara kabe. Xa gana ɲi telle xa burani, xa gana daga. Fure ɲaxan fana, ndo wori gidi maxa. Ɲamu ku Soninkon kundu, fure ɲaxan fana, men ke ga sare no o kara antey. Sunna gumunde kembege. O fabani beni do sunna ngeri, na ngeri Kongo. I geri sunna gumu xaso beni ɲi dukane o kara. I di kella da, o ku ga sare na kento ku ke, o ku xabilan noxo, mawti. Xa, ntere, nga daga dingira ni beni, nda, a toxon xadi fure ɲaxamu fana, ndo wori. Ma wori kinin kumu de. Ma wori kumma hayde, ma wori kinin kumu. Ndi njatigini daga duwa debe yogo, anti debe ke toxon ko. Njatigini mari meɲan, ɲankante nga kabe. I mari meɲani, ngana ko sumpu be gina xancu, debe ke ra cuyi. Xanti ke xa ko. Ha? Debe ke a soro yogoni taxuniya. Ha? Ngana caméra ke texi, ngana coupé, minger ke gaman koya. Ha? Ser su do fayinde gume. Xadar ser bege. Ma toxo. Almuhim. Debe ke seregiye. O daga no ɲayi. O jofe debe ke ya. I da fure ke girindi, i da ri, i da ruwar kambara naxane. I ga digamu be ni ko ŋi di ko. Ken palle o daga xaburan, o ga ri o di ɲi mangeɲe. Ha? Gidi maxanko ɲantini mangeɲe, hay mangeɲentu. Xa kuntetu. Mangeɲe yille ke, yillin qabila ɲani, o kunati fela. Funce ke barakate ɲani. An ga na ro gunnenŋa, an ta bakka gunnenŋa fene. A jogo de mbarakata dinka, dinka, dinka. Mbabu ɲi ke ɲa soxono ganni. Ringeje ɲa mullay siri xasun xulle. Idan, ken ɲille, pour an na wori sasa xote ɲa. Yille ke, gelle ganni, gelle Alla faren ki a ɲeyi, mangaɲe, a ɲeyi. A valeur n xore ɲani, dinante yillu be ni ge ɲi soxonu sha'ira ɲille, mangaɲe ɲille ɲa mpunge daraja. Yille funti barakatu xulle ke ano, ku garno o di ɲi, i di bolum pagari taxunde kangal laxe. Nkente. Ndo kebe ga dome, ha? Yawa, yawa so ɲana, an ga tu. Njatigini ku, jatigu wala. Ndo soro ga ni dome, kunga, ku mbaga ɲa kuti ke deberdi. A xo du toxo nanti, ardigandi gay ko ke barake no. Ndi doron baga wala kuron baga. Mukuni ɲano, o mbaga daga, o mbaga daga difficulté kineno. A ken ti me baka bune wure ko. Comme sere be ga nanti me baka bone wure. Nanti ntanga, antey. Ha? A ko dangan, o gan daga feyinde, sere gan diga muta, ay, a ton kade, a kama ngata ke. Xandin, ndin tarum baga, a diga me ngore. I di ken ɲille raga na taxundi, i geri, i di goren pana yille ke, ngi sika kamma nga fayida. I taxa kamma, i di ŋanne, i di foy go kono nga, ken palle, i di yille ke wutu, i da daga minna, modinka. O ti manne fure ɲaxam fana, bomo kiya ko. A wure ne ko ɲaxam fana. Aha, i, fure ɲaxam fana. Fure yandi ko i ga ti fure ɲaxam fana ɲani. Xa, i do, est-ce que i da daga furu ngallu? I da daga min? Modinka, a wure ne ko ɲaxam fana. Modi ɲaxam fana ɲani. Modi gin mule ken dambe. A, sakketi ken cine, yillen xota be. Yillen xota be ge ɲayi. A sine yillen musiro. Ken ke soro filli kara, soro sikki kara, soro naxati kara, soro timmi kara, xasu bane ke noxondi. An ke maranga fo kitana walla anta fo kitana? An mulle ken nambege. A no, ken to mulle ken bege. Nta hara ko ngo xada ngi mesa. Ha? Duran na fo yugani danga. Ken na fo inti mulle ken ɲaga kutini. Ken ɲanci ge sunna ngumu nga mulla nanti. Parce que sunna ɲani, gambana ko sunna ɲani, farin sunna ɲani sallallahu alaihi wasallam, nken famunu kiya. Allah nti ɲana gambana haqiqa nga balla farin tunna. Jamais. Allah nti ɲana gambana gume haqiqa, anga balla Allah farin tunna. Anga bara farin tunna so, anga kebe ko ngalla kentu, ado kebe gan condo me intebana, awure nan ken kirni katta foyu ga duran na fayu ga nan kada. Ando ku modi ninti lato me siri. Ando ku lada gumunti lato me siri. Gelli ken ŋa na bagan kamma i su awrin na an ken ɲimme yillen katta lada ko soro ku fo gabe xa fay kiyamene. Amma haro yimme ni lada ni yogo no gatini, ke wara, ke wara, mais o da lada ke bugu modini kuma xa, o daga kini, o yimme soro. Misal, xexende ke be sere, sinde, an ɲaxe ŋa na sare, xa ga jexe be kerni, sinde tammise ke. Ganni ntalla dalle muɲa ɲiri na xexe. Wacca kolli na xexe, hamba illo, mina xexa moxo mbege. A xawr kandallan tan daga xexa moxo nta xawna mbege. Parce que betiyen xalle ɲani. Ladan xalle fete ke. Ladan xalle ŋa na ɲona ladan gollum mbege. Mais betiyen xalle ladan gollen ti bakke. Awre na annabi gu ke ma handa ga kini ke. Ke ladan bakke, ke ladan bakke. Différence. Asumba. An kinun toxi, ikhwani fillah. Idan, on Allah farin, sallallahu alaihi wasallama, on a manhaji ŋutu. Ha? On a ti, a to hon kadi, on a sunna ŋutu. Idan, kuntu mulla, ken ga bakke. A ga na bagay, nafa ke kutiniya. Ey, nafa ke kutiniya. An toro ŋay, a ga na bagay, nafa ke kutina. Nafa ke xa ga na kuti. Idan, ken dimma, a to hon kadi, anti ku ŋa ranger. Jamun ti dangay, Ismail kiri. Ismail, ananda. Idan, jamun ti dangay, nafan ti dangay. Matman digame ke fa. Almuhim. O ga na ɲi tini, o ɲille kati gannin kadi. A ga kube ni arranger ni harsa. Ha? Kube ni, i ga ɲi sigere ko xor. Parce que ganni, an ga na har xaraya, o ga na yille kata ganni ɲa. An ga na har xaraya, an do kebe gan xawa, i nti kinna. Makiya, ganni ni kundu ɲi. An ga na har xaraya, nan xara na, a na ɲi Alla jamani, Alla debe, Alla debe nafa, debe nafa ŋa. Comment dirais-je? Alla nafa risini kati debe. Alla xeeri futunu kati debe. Xa, an ken ga na ɲa jammu yogo a ga na ɲa ŋa su, o ga na ɲa, o ga na yille kati ganni ɲa su. An ken ken place kita. Matuma digame ke fa. O yi wakkile o na xarambel ni lo du kani. O di ken ŋori, amma o di harandalin ko debu ku fay ken ɲa difficulté noxondi. O debu mpay ken ɲa problème noxondi. Ku be ni, i ga nta fo xala duna, i ga nta fo xala politique, i ga nta fo xala développement ni ŋa. O ni ku ɲa walla kadi nanti debu gume ɲa. Debu gumaxu, a do deben nafa i nti kille. Sere be ga n katta deben den ne kani, a do sere be ga deben marana i nta kille. Na deben mara, ken ni xirisaxu ɲa, Alla ga ri kini sere na xalifa yi. Na deben den ne kani, ken ni tuwaxu ɲa yi, Alla ga ri kini sere be o na yille, o na kini ken ŋa, ma ken ɲa ke. Sallallahu alayhi wa sallam, a di ko fonde beri kiya kamma. A di ɲa kiya kamma. O xawna kiya de beri. Xamu karni woni. O karni o kortelle kani. O jamanu ŋa o kortelle kani. Exemple lay misalun kinna ŋa gebe. Misalu a gebe. O Soninkara. O taxunte ŋa no kusuya. Jamanu ku noxondi. Gouvernement ni di manne deberi o jamanu. O dingirani. Har bani. Kondi deberi. Ntoy mer, oy mesoro ɲami deberi. Oy mesoro ɲandi deberi. Harsa. O fay finna 21e siècle. Harsa. O ku kara jinkonto ɲa fay finno. Ke lere be o ga sefena nda kundu. Geli geli kiteren dimasi dangente. Jinkonto ɲa fay. Gelli gelli a toxon xadi, comment dirais-je, robben fan fana, nallo deben no, fumbe be faga tengene ma 30 sine yirigi, ma 25 sine yirigi. Robben fana, robben bane be gani deben no. An tu ken dalla, robben dalla. Ma Américain nga robben canqini do deben no, ma robben nga rondo kanin no. Mais harsa, de fo nga finna, le haqqati de gana kiɲe jinkonto ngirine, jinterni. Yala humma, intellectuel ni nti debe ke noxo ɲa yi ba. Ku be ni ga FIFA mun, i ga n katta organisation deberini, ke difficulté be ga debe ŋa, ke ga bakke, an tolo ŋa, nama ayno. Xa o ri folla ke ɲa te xa suka. O ri folla ke ɲa te xi a suka. O no na xanu titini kati mani, batarampini fanke. Ɲani ke, ɲani ke, ɲani ke, Alla nta da. Est-ce que ken ŋa mulla, o na ɲille katta na serero noxu be sere be da gan xawa? O na maxa serero noxu be sere be do ke be ganta xawa? Est-ce que ken ŋa mulla ken na mbagay ba? Anta mulla. Idan o no kilun toxe. O ɲille katta ganni. O ga na yille katta ganni fo serunga, alhamdulillah, xeeri xoore ɲa. Ko gere kore, kore katta ndang moxo be. Gannin po siru, hinne yu, me demandu, me fabandu, ha, sumpu solle, alhamdulillah. Naam, har ku ɲemme, soro ɲi gannin kon noxo ŋa, i sumpunin kutuntonge, an do xirsun nan masala i na ko ŋanda. An soro ɲini ganni, gannin ko. A dalla xirsu, a na ɲi yani saxe fabe, walla yani fabe, walla yani ke. I na xanna kuti. Diga men ti ɲani na xan, i na kuti ba keme. I nti microphone i gan, ken ɲi ganni, xaro xe ɲa. A gobo ku ke ɲa sasa. Ha? Nabure loxo ɲa ɲi ganni, xay ɲeme dema. Nabure gobo ku ke ŋa me dema ndente. An sere bani ya ɲini, Kongo i ganni. A na kan ŋutu, a na xabila ŋutu. An na sere bani ya ɲini, Faranci i ganni. A na kan ŋutu, a na xabila ŋutu. Xa yimmu na xati kerege a faga kan noxo Faranci, Ameriki, noxu tana, dépasse na konti. Kan noxo. Mande ken debe. Sere bani ya ni, a da kan mu manci wutu, a da xabila ŋutu do du batte. Soro ɲa karago tummu, dépasse cage kontini ka, sefe mere xabila na fo kite do kum batte. Mande ken debe. Est-ce que nabure, a ro xa yi ɲani ba walla mande? No, nabure ngobo ye ɲa, xa lakin sondomu ku an boru soro ɲa mo. O no kilun toxo ke. O ɲille katta ganni fo sire ko, fo sire, alhamdulillah. Xa na ɲille katta fo buruku, maxa kun xirinda do ɲumu de. Xa mexi ɲumu. Ke yan tigi, o geri mugu serenga, serengeri kira ken noxo nanti. Gelle modini xana xa faban killu ŋarani. Ha, awren gelle xana modin talba xu ŋarani. Sorongedi ya xello xay, sorongedi ya xello moda. Xada hakkilun toxo ke mode. Soninkan xanne ɲani mene. Modi a do modin talibe inta ba. Xadi tuwa inta ba. Il faut foy go xa o na famu. Naam, ganni. Modaxu a do modin talibaxu, sere lanti ɲaana tuwana, modin ni tuwana ɲa yi. Modi feti jammu de, xara ketu. Soninko ɲaana su yi. Modi, an ga na mugan toro, Soninkan xanne ke ti katiya ni ke de be modi, a tirindi. Parce que jammu ke an ga tella ni noxu. A fay ke de be modi ɲaani, an na daga ni noxu do ke, i na tanda garanke ɲa. An na daga ni do ke, Soninko ma i na tanda kome ɲa. An na daga ni do ke, i na tanda ɲaxamala ɲa. An na daga ni do ke, i na tanda ga debugume ɲa. Jammu baane ke xani, awre ni manne modaxu feti jammu. Modaxu ŋa ni ke be ken ni tuwaxu ɲa. Mandi ke ɲa modi yere, a tuwaxu ɲa ni kine. Mandi ke ɲa kome yere, mette ke be a ga ɲa deberini ken ɲa ni ɲa ni geri ɲa nan ta da kome. Walla geri kinci gampe na la a ga ga dono. Mandi ke ɲa tege yere, a mette ɲa ni kine. Mais a na ɲi i bogu xabila baane. A na ɲi jammu baane ke ya na su ya, ikhwani fillah. Lay misalen kinna ŋa debe yugo. Debe ken gidi maxa. Jammu ni filliya. Saxe fabe. Saxe fabe. Nti jammu ke ko. I giri Mali ya na li. I geri yanqa debe ke. I geri i filli ti meda. O maxa, o su maxa ɲa me kamma. An ke na daga yanqa do ke, n ke na daga yanqa do ke. Ke be a ga daga yanqa do ke, a toxon xa di ga tini ku be ne daga komo. A ga daga yanqi noxon ŋa. A ga di mette ŋutu, a ga di golle ŋutu, i ta ken daga kome. Ke be ga daga yanqa, i ga tini ku be da horo. A ga di mette ŋutu, a ga di golle ŋutu, i ta ken daga horo. A ga ni yani saxe. Fa. A debe ŋa gidi maxa ma. Sere be ga debe ke tangani tan kangatu. Ikhwani fillah. Saxe fa. Xa do Alla naxa. Ke koma ko ɲani ke. Ha? Ke do mulay ɲani ko be. Xa do Alla naxa. An ga tu ke sora, sorum bala hu ɲanta. Axi ke be ɲa, i axi ŋara ga ɲa ke. Aya ɲa sorum bel sa. Gella ga na ɲa kenge, ɲa kenge dangi. O ku geri, o geri kentu sasa, nantu kuno faburo muɲay. O kismani ro muɲani, o kismani pillani saxe fabe. O mamani pillani saxe fabe, o kuri kentu. Onto ken ka ten kutuna. O na ka ten kutuna. Xal muhim, o no killin toxo yimme. Idan, modaxu ŋeni ke be, modi, Soninkan xanne, a wure na manne, tuwaxu ɲa. An ga na ɲa tuwana ɲa yi, i na tanda modi. An ga na ɲa tuwana ɲa yi, i na tanda ŋa modi. Soninko ɲa ɲi tuwana xilli modi. Est-ce que an toro digame ke ba? Soninke ɲa ɲi tuwana xilli ga ti na danga modi. Sere su ke jammu me ɲa ŋa, an me ɲi ke jammu kitena abada tuwaxu ke a ga nta maxa. Idan, ke tuwaxu kundu, ke modin tuwaxu be o gere kanda, a ga ni sharia ke tuwaxu ganni. A do foyugu xa sitinten ne me, sere lanti ɲaana tuwana timmante, modi timmante Soninkara ganni, manga ɲille xade na ɲa modi murana ɲa yi tuwaxun palle. An geri tuwaxu ke, ke kita tuwaxun palle, an na ɲa modi murana ɲa ya. An na modi muru modi ke be ya, a ga a toxon xadi killun koy na ŋa. An toronŋe, a ga sagati kupatin koy na ŋa. Ha? A ga jinnan toxonin koy na ŋa. A ga yirdunin koy na ŋa. I na ti ken da modin talibe. Ikhwani fillah. Idan ken de ma tu janka. Modi jammu be ga ni tuwanu ɲa jammu. Tuwanu ɲa jammundi. Gella ga na ɲa n pabe ga na ɲi modi ɲa. A jammu ŋa ɲi Tarawore ɲa. An ke ma xara. Modi fetanga de. Xa maxa dune ni Soninkondi kiya de bere gedi. I gedi soron nene. Ha? Misalin xaran moxo remme. Ha? Usa Maliki remme. Modi ɲani. Xa remme ma xara. N ke tini ken da ti modi. A? N ke tini a da ti modi. No. O ga na me ɲi noxu, n ke tini ken da tanŋurin kan, an callin kan, an calli. No. Xa ga na ɲi sasa. Remmen xara. A? O ga na me ɲi noxu, n tini a da mande xaran moxo modi. Parce que faben ni xaran moxo, faben ni modi ɲa. Ar faben ta batu ŋutu. Ar faben ta puni lo, n tini a da mande. Modi, ke be ga fabe maxa i maxa. Mas man digame ke fa. Idan jammu ke ni manne tuwaxu ke ya. Xa, nanti n kisma jammun ni ke ya. N paba jammun ni ke ya. An paba gir jammu ke kita do ke be batte ken taxa n ken maxay. Allah ken kitana xadim ba. Docteur le mella ɲan docteur. Ha? Docteur le mella ɲan docteur mo. A xaran moxo. A toxon xadi docteur be ga opérandini. Yaqqen ŋa kaŋa, walla renme ŋa kaŋa, renme ke électricien ɲa na plombier ɲa. Xa i tella xa, an tella an noxo ŋara ke ŋore tana opéré. Mana ŋa n tella an noxon kini. Ala nta, parce que docteur fi, a ma xarante tu. Mais pourquoi o ku ga ke, o ga sanga tin tinan ko? Pourquoi? Soninko, xoronta, o na ŋundi. Jammu fe. To o ke, a ga nta maxa, maxa du goto de. I nda tanda modi, modi, an na kunku kutu kamu, ha? An na du kutu kamu, an ga du garawundi. Maxa du goto de. I nda tanda modi, bismillah. Maxa du nene de. An xalle fe, an na ti ntetu. Ntetu ken peti ya. Modi feti ŋa. Mbaba ɲi modi, xa nke feti modi. Mbe, parce que tuwaxun ti maxa. Tuwaxun modi. Moda xunne tuwaxun ɲa. Alla ga na famun ta xuni woda. Idan kemenenti. Alquran de da labanti. Ha? Xa gana, o gana ku ɲimusu. O xa lenki, o gana ku gangundanu ɲimu. Ku be ni ga mulla, o na yille, i na yillandi kati ganni ɲa. O ɲilla kati Soninkara lada xaso ɲa. I tollo yillandi kati manne modintalbaxu. I tollo yillandi kati manne xusumantaxu. Xay xusumantaxuntu. Ha? Gannin xusumantaxun do sasa xusumantaxuntu bana. Illa to mey. Illa to mey. I na mulla i no yillandi kati ke ɲa xusumantaxu. Amma wori ke ɲa ncigi xusumantaxu ke, i ga ti nan xawancanti ɲa nan da xusumanta. Na ko xa da lenki, xa da mugo, ko na suwa hayba non to harbane walla. I ga ti nan danga, an do sere be xa ga bakka fere bane ken ti ɲa nan da xusumanta. Imma, i na tandanga, gella gana ɲa, i ge tanda kome ɲananga, an na hore yugo ɲa duda xusumanta. Manna ɲaxamala yugo ɲa duda xusumanta. O di kiyun ŋori. Gella gana ɲa, yaxare be gana ɲa ga balla kine ɲa da. Xusumanta yugo ke i ronu yaxare ke maxa do kine ke maxa i kompen noxo. I fay a kompen noxo ɲani. Yugo tana na kefi. A di yaqqen ŋa kompen noxo, a na yugo ke dema, nanti kudo a na ko di jofene yaqqe. A gollen ni ke. Mat ma haddiga me ke fa. A yaxarin ma xa yagini, a yaxarin ma, xusumanta yaxare. Parce que o xallun do gidma xanko ku onta bana. Xa kuntini xusumantando manne, gore. I di i kuge bakka be, mente do différence be gi naxa. Ngisima gore ke yani, ke ɲan cellandini ba? Ke ɲan cellandini, ke ɲan ɲoŋon. Xusumanta ke yan core. Voilà. I maxa. Xa o ku maxa sere bane ke ya. Xusumanta ke yaxare. A xa gollen ŋa ni kebe. Gellanda ɲaxen ŋa na wuyi sakka derebu be kam. Derebu xulle. Walla derebu kebe tagumancen ga xawna lay. Suxuba fana yaxare kina. A na ti xana derebu ke koy. An derebu ke ya fayini gelli, ferege ro derebu ke walla ferege ma ro derebu ke. A wori ni gellangiri yaxare ke ɲi xusa xo walla nga ma ɲi xusa. Xusumanta o xaran moxo ke ɲa ko Abu Ilyas. A ta wure ni xusomanta. Mayi xusaxu manta xusaxu. A wure ni laxante ɲa. Laxante, a wure ni ke ɲa. Xusumanta, a wure ni laxante ɲa. Mayi xusaxu, manta xusaxu. A yallina a fayi. A ma fere ɲi derebu ke kamma. Man na xa. A nan tirindini, a na ti gonda manne. Amma ɲi xusaxu. Matman digame ke fa. Mu yaxare ke ɲi xusaxu, ma ɲi xoraxu, ma ɲi yaxanna. A na ke ya ko. Wacca, a na derebu ke xora da a na daga. A na daga yaxare ke hayba. Nanti, i ma ɲi xusaxu. O ku maxa Soninkara, yaxare su i ga ma ɲi xusaxu, a ɲi kunna manne sangana ɲani. Ma ke ya nti kongin. To a xulla labandi na xurondi. Nanti har gollu xoto yogoni kun yaxaren xusaxunden. Yaxaren ŋa na ɲa ga waxu yogoni deberini ken yaxaren xusaxunden. Faran ɲani ta ga yaxaren ntaga dinga. Ken para boxina ga bakke. Gollu yogoni yaxaren ŋa na ɲa ken gollu kun ŋa toxon xadi a xusaxunden. Watte ɲimme ra irini na yaxare ke taga di laga na a toxon xadi a na xusaxun bagi. Watte ɲageni a gari ken kita. Saxen maɲi a gari tu. Faben maɲi a gari tu. Ken xallen laga a begey. Ken ɲexi kotanga xa gana daga ken tuguma nanti sanga na ɲen. Xar junubu kita walla xam junubu kita. Xar hakkilun to xayinde. Yani serbe gana ti tono kuylande katta Soninkaxu ku laga ndam. Ha? Gelli gana yaxare ke ɲi xusaxu ɲayi xadi. Ina manne ŋana. Ina irame ki da wurunten na daga ina ko yaxaren ma, al ɲa, alle me ɲa hore. Ina ko yigo ma, al yigo ɲa, alle me ɲa yigo, ila akhiri na su sankitel. Dangen ɲa timi, suge yigo ino ŋa ken cuge na kongi, ntilla kemba kawri. Ha? Gannin kan cuge ɲani. I ne raqqen baga ŋura, an ga na yaxan xaso ku terindi, i sere be mame ga maxa na terindi. Walla ken ga fe an ga mulle na a suganda ŋa i su an nin tuga. To jonko lamane fe de. Ha, nta, i maxa de ɲa Ali Jagana. Ha? Walla na ko xaramoxo Ali daga na suga ke basunte. فلا حرج. المهم. An ki don toxe. Su, i na ken laga i na su. Yeri, o ga na sariyan ban. Farinti sallallahu alaihi wasallam, soron po jasante. Soron po xondo sogo. Ken ni sere be, ke be ga danganda ɲa ken na xa ɲa soron gartu. Ke be ga danganda ɲa ken na xa ille ŋa na kera na ken la xa me. Sere na ra katta ŋa nan ta ɲa kammo. Sere ga ra katta ŋa nan ta nda ɲa kammo. Anda, an ga ta nda ma ɲi xusa xa wure ke be ga danganda ɲa ken na xa ko. Anda ko. An ke me xondo sogonte sariyan bange. Ma ko de fare ɲa ko. Ko a ɲo maxa i Soninkara ganni. Ke a ɲo maxa i ko fo noxo ŋa. Ko gundu fo gankaxu, ko a ɲo maxa i. O ɲi kuwa deberini. Idan sere be ga na ɲi mulla nan to an no ku yillande katti kuwa sasa, o ɲille katti ku gollu meniya. Est-ce que sunna gumen nan xaw dunge nan da ŋa i ba? Est-ce que haqqilante nan xaw dunge nan da ŋa i ba? Est-ce que soru ŋa sere be an xaw dunge nan da ŋa i ba? La, akhil karim. Anta xaw nan duganda. Idan, ŋa, harsa, kemene ŋa yugu, a ga di doxo be ɲa kuya, o xa fa kemmiya doxono katta o mare munŋa. Xorom maxi terinka de. O ga na kulla da gumu terinka ya, o ga ni terinka su i no yilandini. I no yilandini katta ganni, katta sunna ŋarini, katta tawhidi ŋarini, i no yilandini katta kenŋa. Sunnan do tawhidi liyen palle, sere be ga mulla nan tanda ŋa, o no ku yillande katta modin taliba xuɲa, tanda modin talibe ɲa jakkino kuda, xa fabani ganni keme ɲi ɲana, xa kismani ganni keme ɲi ɲana, an ga di woro lenki bandini ngi sagerni nalli marfan kutu deben noxo ŋa modini ɲankara, an ke wori. I nan xa jamba, i nan goto, i nan marsa, nan cunnan bonondi, nan tan nan daga, a toxon xadi, jinnan toxoni ŋutu. Maxa terinka de. Silama xulli yen palle. Tawhidi li yen palle. Sunnan pami falle. Maxa, o maxa ille katta ku lada buru. O maxa ille katta ku fi buru. Fini be ni ganto ko fon cirundi ni go ko fo ɲa burja. Tayib. Gello gana ille katta ku ŋoysu. O ille no falleya. O do xonto ngende. Allah ganto roxo. بل الله مولاكم. بل, kempe. الله مولاكم, Allah ni xa bisananga. Allah ni xa karalle manga. وهو خير الناصرين. Allah ni demandanun pusire. Allah ga nan dema. Wortinden ta falle. Xa sere ga nan dema, ma wara Allah ga ti خير الناصرين. Demandanun pusire, ken Allah. Sere ga nan dema sasa, an da ga na wareme. A ray tella ko, man tella ko. A fo gabe ya, nke falle. Nke falle, amma ni ke kitana. Nke falle, amma ni ɲaana kun. Nke falle, amma ni telle Faransi. Nke falle, miskina ko ma ni bakkan. Nke falle, amma ni iPhone kita. Nke falle, nke falle. Xa Allah bane nan dema na ganta ŋortini. Allah ni demandanun pusire. Ke ya nan na demande, an ga na ɲa muru na muru Allah. هو خير الناصرين. A ya ni demandanun pusire ŋa. A nan dema wortinden ta falle. A nan dema konŋen ta falle, falle maxan konŋen ta falle. A nan dema yaxburen ta falle. A nan dema hajunte nan tangi kutana walla anti kuta. Allah ga nan dema. Wallahi demandanan cero kenge ɲa Allah. Allah ga no dema. Allah ti, سنلقي, wucinne, anta har dallana. Mogi sedindindi, mogi warandindi, في قلوب الذين كفروا الرعب. Mogi di kannen cedi, yemmun conde menga yemmu kube ni ga kafira. Anta har dallana, wucce anta har dallana. Mogi di kende beri. بما أشركوا بالله. Ti fon cababunga i geri ken kafu Allah. ما لم ينزل به سلطانا. Kebe Allah ga mu dalilu xulle bane yanqandi ti ken. Yere, Allah faren ko ŋo danga hadise, صلى الله عليه وسلم، من رواية أبي موسى الأشعري. Faren ti, أعطيت خمسة. I da fini kargi kini ŋa, nke. ولم يعط أحدا من قبلي. I mi kini sere su nan cabi nke Muhammadu yenka. Fini kargi. I do kun kini ŋa. Kun fini kargi. Allah mu kun kini sere nan cabi nke Muhammadu yenka. بعثت إلى الأحمر والأسود. وفي رواية: بعثت إلى الناس كافة. Nke Muhammadu, i di n xayi katta fatan xullun do fatan binnun do fatan ndumbu. A wure di n xayi katta suwa. Annabi ɲimmu, Alla ɲi xayini katti xabila ni ŋa, katti ummateni. A na soninken xayi katta soninko. A na bambarni xayi katta bambarni. A na fatan xullun xayi katta fatan xullu. A na, ila axiri. Xa Alla da faren ken xayi, sallallahu alayhi wa sallam, katta duna mu manco. A ken ŋa annabi ɲimma ko, a ken xayi fara ŋa da suwalo. Ama xabila dura ŋutu, a gada xabila wara. Alla ti: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. Muhammadu ti, e Alla komo, nke ni Alla faren ɲa katta xasu. Nke ni Alla faren ɲa katta xasu ko fumante. Alla di n xayi katta xasu. إذن، وجعلت لي الأرض طهورا. I di ɲiɲe ɲeŋi nda ŋa yi soni foya, labe fo. Ha? Gella ga na ɲa jiga nda maxa. Salli haqqatin kiɲa, a na mane debar. Ha? Anta mamina, est-ce que antina ba salli jintin maxa yi? Ha, salli haqqatin kiɲa, ndugu na wari ŋa na jo fo kaŋa dum mambe na salli, a na ke ɲa ko ba. Walla mulabe, harsa an ŋutu harsa, o silami ku muslima ku fam. An soro yugo na walla xaso, walla bito sikki, walla bito filli, ha? I ga a toxon xadi taxunin ti sallina, a na mukuti mulabiya. Jintin maxa xa. Ya, yogo do mu ke question ŋa le katti ŋa, comme ma taxu ti question jabinde, tanti ma question jabinde. Lixi. Nanti, i ke daga jinkille. I di bito sikki ya ɲa ji ke kam. Xa i ke mu salli. Soro ɲi ga salli, ke mu salli. Bon, ji me ɲi ma i ga salli jirige. An ga ji be me be noxo, ken ji, geji ji, Alla salli jirige ne te. Gella ga na ɲa furen do jilla te ɲageni. Alla nta ji ke tana fo nta maxa, ji tana nta maxa. An ga taxure ke be fure, kan na tama men na sa. A ɲi me. A so a fay ke. Faren di ken ko nanti, i di ɲiɲe ɲeŋi nda ŋa yi soni fo. Yaxare be sa so Alla lada. Alla dan paren kuti. Jindan maxa. An ga wankina, an ŋa tan nan xa wankina, an ga janaba ŋa kin. Ladan pere gume, a do yilisu gume, yaxare be ga na sare pere ŋa na kuti. A do a ton xadi, meni ŋa na bagan, i su du wanki moxo bani ke, i su du wanki moxo, différence ntina. Idan a ga na ɲa, a toxon xadi, Allo ladan pere ɲa yi, xaso an da ladan pere ɲa wo. Ladan peren kuti. Jintan maxa. An ga n katta wankini. Ji be ga maxa na xa baka minne ɲa yi, an tan baka wanki. Est-ce que an ti na ba, n ke nti sallini min ga ŋa n xiya ba? Abu da na muslima xum pamu. An ga no xube, an do wori, tamami, ka ɲa xeŋe. Xaya xeŋe, an ni ɲi ke katta kundo. An na ɲa kundo. Ha? Walla na ɲa kunu, a fay. Ha? A ɲa xeŋe. An na illa kat. An na ɲa kunu. An na ɲa xeŋe. A ɲeme. Ke ya ni fo saxante. Gello ga na illa ne kat Malik madhabi ɲa. Ko tundu sikkiya. Xa faren ko ni hadise ngiri kebe ko. At-tayammamu darbatani, ko tundu filliya. Hadise ke a labante. Hadise su gari ko tundu ku sikki. Tuwanu nta hadise ke lampu ye ɲani. Hadise be sante ngene nan kota suya. Kenni a ton xadi, Imran ibn Husayn hadise ba ngemu jume. Kenni katundu filli ba ɲana lew. Kotundu bane kitunda, kotundu bane diyanda. An ɲeme. An ga ma hari ji kita sino 10. An ga ma hari ji kita an ta ma mini bane. Ke daga faren bane kolon kotiyada. Annabi ɲimmu be ni dango kane. Jamais. Ke me ɲaga dagida. Batman diga me ke fa. Idan gella ga na ni sasa. Mbay kille. Ha? Jintin maxa. Xalisin tin maxa nga ji xobon. O tanda xalisi an tan maxa de. Xa xalisi ɲa maxa nga kata Evian xobon nga sal jirige na no xobona de. No xobona de. Xa xalisi tin maxa nga kata ji xobon. Nga ta xobon nga min yak. Nga na min bakke latta sal jirige. Nga na tin nan sal jirige su dab. Nta ma min ya. Est-ce que an diga me ke fam? Har an ga na bito sikki a ɲa kille. An ga na har xasu a ɲa kille. An ga na har xasu filli a ɲa kille. An ni tama men kundu anta. An na gel gide hagama. An nan kitten jo sido gide. A ɲa a fay. Kundu a ɲa xengi. Ha? A fay. Kiya. An na jo se. A ɲa xengi. A ɲa. Ke ba. Gellanda ɲaqqe ɲagana kefi, jiganta xa maxa, ke tama, xanni ŋanniyene nanti wanqiyen place. Gella gana ɲa salli jimpa, andi ŋanniyene salli, aton kadi, salli. Wanqiye ke andi ŋanniyene wanqiye ɲa. Salli ke andi ŋanniyene salli ɲa. Sallin tamami, ado wanqiyen tamami, ke be gi bakka me ke andi ŋanniye ke bane ya. Xa foso ke moxo bane ke. Ase digame ke fa. Xa digame ke fa. Tay. Farenti, i di ɲiɲen mumancu ɲaŋin danŋayi soni foya. Keni fillandini. Sikkandi, ado misida, wa masjidan, ado misida betirexe. Oku, salli haqqati ngana ɲin noqu be, an candini a. A gana ɲa ŋa teliye ɲa. A da ɲi xaxo ɲa, an ga soxante ɲa kamma, an ga soxono. An ga soxan panŋe ke yimme be kamma, gellan jonko yinde nga katti kin bakka ɲa. Maxa titi ndugu, no labante ngeni mexente. An pa sikino ɲa nan callen koto. Fofonte. Walla an na daga an da xangura an na salle, fofonte. An na pusa an na daga noxutan, noxu suguli nga nda Allah salle. Allah ke ɲa faren sahaba ni, faren mummoto num bani ada. Annabi ɲin kuttu be ni dango kane, Allah nti sallini abada noxu su, i ga noxu be raga salli raxe, nan to sallini yere, salli haqqati ngana ɲi noxu bantele no. An ga ma salli no, an ga na salli no, an noxu tana tan raga. Allah ke ɲoxu bane. An ke no wori. Ha? Ikhwani fillah. Wa uhillat lil ghanaim. Laxaloxu naburu, ni yiga, i di kende ni ndinke bane ya da. Ndinga ntaha, ngumotonu, irteni ndo bane ya da. Ganni, ummet annabi ɲumbe bayni dangin ke kane. I ga na gaja, i nda naburen kita, na geben kofume. I ni jurumini me kamma. Na ɲa dugane, hay dugane nti. Ha? Na ɲa suntu. Na su suntu me kamma. Yimben na giri kamma na rasu yiga. Kafani, kanŋu, xalisini. Xa gari fofa kofume. Xa na suwa rono me kamma na su soxondi. Yimbe ɲa an ga na hari, hari duɲe xanda bege yimbe ken tiga. Hari dullamana, sere be feyta, yimbe ken tiga. An na ɲimme ke tunu nanti, sere feya. Mais a su ga na timma sunda, Allah na yimbe ɲameri, yimbe kenari, a na su yiga lew na su ɲam. Xo oku, farin sahabani, farin ŋummotonu, oku do xonno ŋa na gaja. O geni kiri, i keni. Ha? I na buru, o xallu ɲa. I yaxaru, o xallu ɲa. I rommu, o xallu ɲa. O ni ɲa komo. Ko an, komo, kafiri. A wuri ni kafiri ɲa ɲana, kome. Aslin ni ke ya ikhwani fillah. A tana ŋa na ko ŋi togu fe. Aslin ni ke ya ŋa ke be ko ŋa nda. Koma xulle silin kitene ke bani ya, الجهاد في سبيل الله لتكون كلمة الله هي العليا. Kudo Allah digamen nawti kammu. Xabilan pasan gajange fede. Kudo terworo kunnan kunna sembe kita. Ha? Kudo kulbel kunnan kunna sembe kita. Kudo jaygan kunna sembe kita. Kempe de. No, kudo Allah digamen ɲana sembe kita. Allah digamen ɲana muti kammu. A nan koŋi, a nan ɲaŋi, o gani gaja o ndi kita, i na buru o xallu ɲani, i yaxaru o xallu ɲani, i rommu o xallu ɲani, mi ganta أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Allah ti gana kenko, فإن أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. Est-ce que nke sefe ɲani ke? Daga Suratu Tawba, Allah ndo kono. Gelli gana sallen cigindi, sagetini, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا, daga tuwana sugni nganda daga digamen ko nga junte. Allah digame ke dimmaka. Annati Maliki ti ande, Anasi ti ande, Abdullah ibn Abbas ti ande. Allah ke digame a fasirinda soninke ɲagi nanga, anga soninkan kande muku ke ko nginda amana ni manni. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. A ko nginda wure gini ke. Yam pa wure ko nganda. Nge pa wure ko nganda. Gelli fe sere ga nga tu so anna ko nginda, ga fati nga kebe ko. Kenge fe su anna ko nginda. Allah ti, gella gananya, i gana tubi. Awren manne i gani kebe kamma. Ilwa. I ɲi manne kafira. Ibo kafira ko ɲa. Silami awren manne kafiri silamin tiɲana. Kome lesrin nikiya. I wa Rabbi. Muhammadul Amini Singiti, sahibu Adwa'ul Bayan, a di kiyaku, Murtani ɲani, an ga na xarallenma su tirindi a yi tu, a kitaben ŋa a fay ki kundu, a ya fay ki ku, ke xa kundu. Nanti, gella ga na ɲa ga na tubi, a ga na, a to ke ayi yimme, a na tubi, a ga siro, a silamaxu ŋomu, a to o na yillande katti ne sili. أصل الإنسان ما هو؟ الحرية. Hadamaren melle silin manne, hora. Ke, a to sagani lesiri. Kutte su gili ŋa nda daga fese. Digami su gili ŋa nda a ko. O hajun ta xance fe ke maxa. Xarangana su gili ŋa nda digame, o hajun ta xa digame ke maxa. Xa maxa digame ntarin kare. Ken Allah sefen ɲa. A wure ne nan tanda ŋa kome ɲa ne kafiri ɲa. La ilaha illa ndun ken ti ɲa ne kome. Ay. An da linga nda nati a ɲi ke maxa yi, a ɲi Zainul Abidin maxa, a ɲi ke maxa ŋa jun tay. Mais Allah digame ke a fasiri nda gani ke. An da fasiri bano, o gemno. Ma kiya. An ga na fasiri bano, o gemmiya. A ga na, i ga na sallin cigin. I di jakkan bagandi. Allah ti fa khallu sabilahum, xa di wara, xa di killen ŋara. Xa di wara ke be ga linga na ina de. Xa di sumba. Ay ko gi moxo tanay. Sura bane ke noxo ɲani. Ha? Fa in aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fi ddin. I nda sallen cigindi, i di jakkan bagandi. Xa sumba. Xa kini ɲani dina. Ɲa digame ke. Ngiya sebe ke. Ngiya sebe ke. A fasirinda. Fasira su ne, sere su sefe gili ŋa nda ko ken nan problème ɲa. Mais ken Allah digame. I ga ri sallen cigindi, i di jakkan bagandi, Allah ti xa a xini ɲani, an ŋa xi ɲani, silamaxu ŋa xa. An ŋa xi ɲani, dina ŋa xa. Ma a xa xu wori a ga ke kamma. Ma a xa xu wori a ga ke kamma. An do seren na metu do dina mbate, wallahi xa to kutini. Ikhwani fillah. Dina ŋa xa xu, mami a xa xu wori. An ŋa xi ɲa, an ɲaxalle ma ɲaani, an gundalle ma ɲaani, Allah safi ɲaani, nke digame fe. An ŋa xi ɲaani ya, an ɲaxalle ma ɲaani, an da yani me xini. Seren di a xi ɲa yexi. A xa xu gantando kebe na hande, dina ŋa xu ga, ŋa xa xu, hara ga na ɲa sumpu ŋa xa xu ŋa na ɲi no, dina ŋa xa xu gantono, yoxun tandana. Kafiri ra islami yexi. Islami ra kafiri yexi. A na ɲa xas dina ŋa xa xu no ŋa, sumpu ŋa xa xu no ŋa, xa na ɲa ken kafiri ŋa. Allah walle men kini ken ŋa. No. Ikhwani fillah. Wala misalin kina ŋa Soninkan kafir kurumbo ku beni go maxa i sasa. Tata di jama. Ku beni gida Allah na kari. Ha? Est-ce que ku ŋa na giri do an kelle men batanga kinneya? Anta kinney. Et pourtant nani Soninko ɲani. Andi suni jammu bane ki, andi suni debu bane ki, andi suni sumpu bane ki ya. Lakin xandinti dina. Andinti sondon tappe. Ikhwani fillah. Xorom maxa me bitta. Wallahi tonŋun kin xulle ɲana labante ɲana xo kiyen moxo. Xa maxa a toxon xadi yonkilinŋa battanun terinka. Xara ŋa na yonkilinŋa battana duna murana, kebe ga duna murnu, kebe ga surunya murnu, katti duya, xa maxa terinka. Wallahi ke labante ɲa. Kebe ga nta mulla ummatonu nan kefiya, xa maxa terinka. Soro yogoni wadi kunni duran nafa ɲa murnu, i duran ŋen tere. Modi, modi. Ha? Onda meɲi no kusu modi. Drapeau e, darko xore ŋa da batte, o yi tanin tigini. Sertana tanin nan maxa tigi, an bane tanin nan tigi. Ha? Imma sertana da modi nan tambane da modi. Imma sertana da tuwani nan tambane da tuwani. Imma sertana ya yinan bane ya. E man. Tuwa ko ken kisma fon. An ko go fon. Ha? N xaranmoxo di ke ɲa ko Abu Zaid ga ku nanti tuwaxu faban xeye fe. Tuwaxu n peti faban xeye. Seri ga xeyini fabay. Ay. An doro xotono Allah na kina. Awran moda ko faban xeye fe. An doro xotono Allah na kina. Doro xoto. An ba doro xoto de. Ado dullen do daqu muñ. An ken tan ken dullen do daqu muñin. Ha? An ken dulle do daqu muñin, an ken keti. An ken mulla an pabanda karanda to pube to an ken na ken do hakla la ke muto. Hakla la taw. An ken to ya. Idan kemenen to danga Qur'ane ke noxon, hadi on continue do diga men bat. Am ɲeme. Ati laxa loxo labure a ma ɲaga daga soron danga nan camin ke ka. Wono surtu Ru'ba. Idin dema ti kanne xaso teren daga na to indo xonnon naxa. Allah paydo kenya. Kiyane na hatandi. Xaso teren daga na to indo xonnon naxa. Allah ne kanne ɲaruni sondo mu jotu. Ngana ni tengini te i kanna. Wallahi an gana sigi Allah da. An dan xonne ngana me wara kannanga. Digamu yogoni yi ko ngam palli, ranti ko ngam jongudi. Xa maxa sima WhatsApp ke kame ga tuwano ku kana. Xay sima iya xundi, o ya xundi ya xungana ta xumi no kana, into kana. Ay. Sere go do min message xaynin ke ninka, ninka battaran kati finti be, battaran ke indefe. Adin ka mani mayaka. Et pourtant, ngida min jangen xaniya. Adin ka, mani maka, o karan kinyana, adin ka, ngida min jangen. Message ke ngira xanne, ngal message ke terin kata direct ndu wutu a na ro travail no. Nti sere message garde. Xa message dantanto yogoni wodi, soro yogoni wodi. Nda ken message ke, parce que nda xanne ke tu, ndu directement ndu ro travail no. Nda message écrit ɲa xay katti nanta danga nawari ando baraji. Allah ga nan baraji xay. Allah nan junubu ni xa. Direct message ke bagare xay ga burxa. Nta danga ni le message xay ke message écrit nta danga nta lele. Antar. Message ke ta xunte ngema. Ni message ke to ndi transfert katti ngide ke. Nanta dana xanne ke terinka. Nke mo sefe, a ga da xanne ke terinka, a ti non, c'est pas possible. C'est pas possible, an ko kungo. Kati, nta terinka ten ke ken. A falle, a kuta ti ke fe. I ke fe lew, i ke ma fe. Yarum me ɲani an ga mo jume. A kota ndaga maya wori. Nga kammu ndingide ke ga masala nga ta, a xa giri Dakar lemine ke ari, a giri a ma simanantin kenu. A korin pay. Ya yimme ke toxo jimme a korin pay. A korta xuni miya, parce que a korta. A ma simanantin ŋuno. A ga tunantin ŋuno a min sele. Xa nda dunya xo, fo ŋa mo. Na soyna, a ken xa be gina, xa gida, nke xa min jangine. A ken xa gida, gide, a xa gida, ken xa ni xa min, nxa min jangine. Ha? Gide ke, madiga me ke jo fande ma ko se suma. Et pourtant, même temps encore, a kisma xa be gini xa meni, mpabu min jang xor, xor, xor. A min jang xor ɲan har xo nefe. Xa ke su mu diga me ke, nde dunya xo foyi me. Xa woja xo nga taxu me a kori foyi, a kori mpay. Xa maxa, i ga ke, diga mu be ko ngam palle, ngam falle yani. Xa xaya xo nga na taxu me walla i ranta. I ranta. Sere do ma ko ngindan xa WhatsApp ke kamma. Nan tuga na me wur ko ta sun kenna nga, a kaman ko kundwa. O karanke. O ga na me wori, o maxa me wori de, o ga na me wori. Wallahi, Baba Jara, o ga na me wori kota sun xenna nga. Ha? O maxa me wori de, a xo diga be ke ko kun. Nke nti sinanda sere ɲa, nti sinanda ga a bure ɲa. Nta n jaabi. Mata sere, mata bure. Ndi da ɲaxaren pati, rahimahullah. Mpaba sira. Soso Malik Traoré. Allah ga na hinne. Kalle ɲaŋa da tume. Gida ɲaxarin cire. O gida ɲaxare yani o maya. Ɲancalle. Ken de soro ku ga toro. Ana soninke, ken soninke be woro. A fati ngiri kinin ko mun daga duwa. Ɲancalla kamma, ɲan daga xaburani, ɲan dalla ɲaga a kamma. Nke simmana a sunu do tuwa xunya. Ncere mpati. An ga duwawu ni be ɲi ko ŋa ŋime tu, ŋa kebe tu, an ga nte tu, hari ŋa mata nda nan dalle, an ɲemme xaw manne ko. An ɲemme xaw tinen daga kati dan, an ga yira dubana, Allah ndan takkalle. Xa soro ko an tini ko, nke nta fofo geni. Nte tu, nko fofo famu. Xa, sunna gumu ko almamini kummu fo ko de. Andi taxa gagano kuwori de funkaro kuɲa. A su toxo, njompe mpalle ya. Mpalle ya. Ɲa gida ɲaxarin. Kube ni ga barake bani suntuna gan xaranŋunti. Kun ninga sikkuno, i men xawtini ndanga, dangi, sakketin ke i men ti gida ɲaxarin ɲa, ma, diga men xawliye. Xa i kumu fo ko xarangano kuma harbane su ko de. Fonti xarangano ko. Ande taxa gagano ku be ni wori di kar ko difficulté ke pay ko. Taxa gagano. O ga gilli xaburani. Yaxaren xase yugo menjan xase, xase, xase ɲa. Yaxaren xase ke ni menjan ŋa ɲa. Menja. Yaxaren xase ke menja. Ha, a ɲi rini kuɲi katta ga peyindi. A di n tirindi, n ga na ri mati nda ti kati de. A da n tirindi. A towo ya fay hôpital. N ga gillo xaburani tan ko sele hôpital. N ga telle, n goro kompe be directement. Kebe ga tigeni ngori xenni ŋa, ndi yani taxunu kompe ke no. N kuɲindi maxaroni, ɲille falle. N tirni ita fay fay doke. N daga, yaxar kasa ke n daga kuɲi. N da wucce taxa maxa, n da masala. N ga kebe kongo da, n da kongo da, n ga kebe kongo nda, kongo nda. O fete bakkami. Ken palle n taxunte ke, n ti n dugu nan daga ku kuɲi kompe ke noxo. Parce que n ga na ro n bugu kundu, a ra ŋu ɲaana i na tandori, a do tu, a do ɲa saran loxo. Ama dungeri no fey. Ngari ladan kismaxu kebe geɲi o naxa. Yigo xase yigo ino ŋa, o gadi me kuɲita, a xusu baxinŋa. Ha? A baxinŋa o du me kuɲe, anga kallungo ra kaga baxinŋa, ŋa jabini ila axiri. Yigo ke fatta xuna kara, ndinki tella ke. Baba Jara. Ba tani sikki. Toxo ke kor bakara ke, Baba Jara. Baba Jara. Baba Jara. Daga me toxo ke kor bakara ke. O ri me kuɲe, o dugu tan dinki tembaga kitte ndago ka. Digame minni sefe meri fenda. Xayti WhatsApp ndigamu ku soro ku xamaxi jati de. WhatsApp ɲugu xore ngebe ɲani. Nan taxu na seren ka falle. Na, no, xa, xaya xo ngana taxu me. Xaranga no ku iranta. I kanna Allah na kanne ɲaro ni sondeme. Haraga mulina kebe kanda ranta ko. Haraga kebe mulina ko ngana ranta ko. Fo ga tinda nanti nan maxadi imar e Sénégal de, nan toxo Dubai ya ɲaxe Mariamu na wara lew, na sura ɲaxare ɲayi. Balu ke nda haramu ta sikino. Ngeri kota su ken ken kanga. Nda ya xongu ta xami, suda misiri. Ngera xa ɲaxe dapu a gadi ɲakun. Am mo toran ta ga tara wara tan ko toro. Harba. Kata. Sigalla danta. Iga digam be ngam palla danjo intaba. Intaba. Idan Allah de kenya na kannello xonnon condo munga, ngala ni tegri xasota, joten ro ni sondom. An xonno anga sigi sunnan da, anga sigi tawhidin da. Tawhidun xonno ngana ngurte butu ɲa di bini ga kan. I mulli na fo igo ko nganda iran tako. Xam balle ande. Karagandi ati a toxon xadi, annabi ɲimme sugay. I da xanjonde kina. A su di xanjonde laga, i da laxiri. Xanke, ndalla ɲaga, ani xanjonde laga na taxundi lahara kota ɲa. Ŋum moto nunda. Xay ken xanjonde tu, aya ni shafa'atul uzma, xanjondo xore. O gana meɲi lahara kota. Allah gana Israfil ɲamira gada butun timi, o ga giri. A su ga sikka, a su ga leseme digamen ta sere rakke. A kota sefente sere sumaxa. Sere surante digamun. Hadamaro mun ɲimme, i na ti me da xorona sere muru. Sere be ga nkatta telle Allah xanjo o da. I be ga telle aljanna a nan daga, i be ga telle jahannaba, a na daga jahannaba o tampi sikken keta. Kota xote ɲana ken kota de. Kota ke mano, kota ke xote, xote, xote ɲa. La, non kota bane, lahar kota ga bane, a gamme duna wujune siye. Tankerge wujune sine, Allah no toxo sikki ke. Duna kiyum pe de, lahar kiyu. Kiyen na tinto an ɲin kollon kamma. Na kiye ke tintondo kiye ke na ɲa subure haqqe me. Toxoyen pay, jaberen pay. An jaberiniya, jabere ke ɲanan maxa xo, anan kunariniya, an ga sikki jabere ke noxo. O junubuni nganta bana moxo be. Yogo karankere, yogo xurungo, yogo xodo, yogo gijimmu, yogo xanne, yogo jabere ke na xarbe ɲa laxe, yogo an xiɲina an pe noxo ɲa jabere ke noxo, an ga xiɲina, an ɲimme jabere. Jabere ke yanqana tanɲere segone ɲi ɲamure, maga funtinan ke kama. Kota xote ɲa, diga men sere maxa kota. Baba ma xaran moxantono. A kota faren do ko hadisen di. O na daga kat Adama nanti Adama ɲana hadamaru mun paba. Keta mawru ga tampi be, amma mawru ga lixi be Adama. Adama keta mawru ke be ga jofay. Adama Allah xanjo danga. Adama nati Allah butu buttelin kam don butti kemme abada, an taxa butto ami abada. Ngeñi duna, Allah din taga, a di londi aljanna, a da fofo ɲeŋinda xatin nan maxa keyiteyga. Wala taqraba hadhihi shajara. Xa maxa tinto keyita an da ɲaxe. A tintintey ndi te keyga. Digamen ti maxa. Ɲimme, ɲimme, lanta. Xalatu bakke. Adama ti keranta i yimme, i yimme, hadamaro mun pa, kon kat sikanda kota. Sere gara ti ra ngaranti ŋutu. Ha? Sere su ga na ti ke ra wa ngaranti ŋutu. Na ko nanti, ha? Sere be ga ni kama ɲigo ɲamere xanne laga. Haraga musalli, kama ɲigo aljannan kani filiyan. Gare ɲan de. An kama ɲigo la yimme, a ke ɲimme, a duru ɲa faga gilli. Kerexe, digamen ti maxa. A yimme, a toxon xadi, a mu bire kita ga taxuna wala, na kakin nan ke ɲangaru na noxo. Ha? Duna ku misali, wona duna ku kani, misali ɲa fay ke. An ga tin kebe da tan kama, ke nanti wara kakin na lahara. A ra irin naqshe ti wara na kakin na yere. Kakan ta yimme, a ra kin na. A ra nta. Gare ɲen, kama ga sare. Idan yere. Xa dangini. Xa da katta Nuha. Nuha na ti keranta. Allah duwan bani a kini ke. I ga ɲi soro, i di soron xiri, i soron bara. I di xiri i bara, i di xiri bara, i da Alla xiri talla ni halki. فقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Duwa ke fa. N da Alla xiri. Alla, hari yimbutana, har ka taxana, maxa bani, maxa toxo, a su kari. Yimbutana, maxa toxo, a su kari, an na su kari. Alla da su halki. Xa dangi ŋa digamen tin ke maxa. Xa da katta Ibrahim. Wona jofe Ibrahim. Ibrahim na ti ke ni dura i di garu sikki, a ko garu sikki. I ke biranta xuri garu sikki. O xa. Ili kera ni garu manu. Alla i jati. Ha? Garu sikki. A konu. O ku geli kiyen ŋa na bugu magan kanu no gare mbana ko. Ken kan na ille xar haranta kan. Haranta jote magti wallahi. Xa dangi. Digamen timma. Xa da katta Musa. Wona jofe Musa. Musa na ti ke xa ga induna i di sere ɲa kari ma tawre. Xa dangi ŋa lanta. Xa hara gere golle bere gere kebe kari. فوكزه موسى فقضى عليه. Ar gommoriya ta a kara. Annabi ɲimme sembe. A di ko kiya da gommoriya ta i gon kara. Ama to. Ama to, Alla ti yampa maxa. Alla ti yampa maxa. Xa dangi xa da katta Isa. Wonda jofe katta Isa, Isa ken ti junubu kongo, xa Isa ti ne keranta. Ke feti ke place xa da katta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alla faydo kenya, ولسوف يعطيك ربك فترضى. Wucine man kamangere fo kinanga, kebe gandungandin. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Ame wosene man kamangeda ngundu sigi dingira, sigi dingira kebe tigantengin. Duna sugan tigana. Hadamar mundo jinna nin sugan tigana. Haran konno nyimme nan tigana kota. Farin nati أنا لها، أنا لها. Nya foni ke, nke ya foni ke, ke ni nke yimmiya. Alla de kiya lay du mutinda. A ti i na daga lari siwre. I na daga sujudi Alla jomme na xane. Nalla tiga, nalla jakki. Anta tella ga Alla xanjo nanta Alla danga, Alla nda ɲaga nalla, a nalla jakkiniya. Amma jaru kone. I haju ngana ni ga mulla ni ku katir ne gatanda ku ko mo fille. Iti kan gonda. I nan jakkiniya. Tawre dikko. Man ken kunda, an kunda, man butte ngam buta kebe kan kam xanno talla kebe. Farenŋa sallallahu alaihi wasallam tella Alla jakkiya, a na Alla jakki, a na Alla jakki, a ti jakkindi sofoyino. Kun jakkindi sofo, i me ɲi tuyige ɲi duna, Alla di tuyindi lahara kotani. Nalla jakki, nalla kufa, nalla mama, malla butenga ɲanka. Malla butenga ɲanka. Alla na ta danga, يا محمد، ارفع رأسك. An ɲimme ŋutu kam, sujude kota fetleki. سل تعط. Tirindindi, kebe ga linganda ni ke mbani a deberna anki, an cugo mbana ɲani. Kadu wari. An cugo mbani ya ɲani yere Muhammadu, kebe ga linganda nta ako, ni ke ɲa ɲana ma. Inda tanda farintu na daga dabate, farinti, maxati lananti, xabilanti, an paba kanna. Sefentan paba rakke, sefentan xabilan lakke, sefenta sertu rakke la har kota. Itina abaniyada, altimi lemme, bajjo bane, sefe, kebe ga gemme nga ko. An bani digamen na ŋutini lenki. Woga barabe. Muhammad sefe sal tirindindi kebe ga anama ne mulla. A ko ke. تعط. وقل يسمع digamu Muhammad. An bani sefen na mugini nan bani terinkana nga sigire ke be lenki. Malaikan nin ti mugini, jinnan ti mugini, annabi ɲimmen ti mugini, an bani ya mugini. Kon kebe ga linganda Muhammad. واشفع تشفع. Xanjondi nan xanjondi laga. An ga na tinna kebe ber Muhammad ni ke ɲaɲana lenki. An bani. A na ti ummati, ummati. An ti tini ma, an ti tini mpaba na ti. Alla ŋummotonu. Alla yanqan na likiti ko mun na xanga i tampi. Alla ŋummoto. Alla ŋummoto. Idan, waxti ŋa da busa. سنلقي في قلوب الذين كفروا. Wucinne, moga sedindi, kannence di, yammun sende munga, yammu kube diga kafira. بما أشركوا بالله. Ti fonce babu ŋa i gedi kem, i gedi fillandin ka fallay. ما لم ينزل به سلطانا. Alla ga ma dalilu xulle bane ya xanni ti kenga. ومأواهم النار. I taxure xanni himbe ɲa. وبئس مثوى الظالمين. To ɲuŋundanan taxure xembono. A ga ɲa jahannaba yimbe ɲa. Alla ga no tanga. Alla ga no tanga. O dan na sigi yere, waxti ŋar busoy. Alla ga no bati, Alla ga to tampinde xaf. O i duwa ŋa o sar nan do xaram moxoni danga. Ku be ni ga dago kan, Alla na kalle ɲangi da tume. Ku be ni go ma xay biranta ŋa, Alla ga no du su wini putuna legere moxo sire ɲangu di su kof mantonda. Alla no a toxon kadi duna xeerin do lahara xeerin, Alla ga na kinoya. Ya Rabbin kama o ya ɲagana, xota ga ser su kamma. Yonkince han xota ɲageni, Alla, an ga na yonkince ha kiney. Naburun xota ɲageni, Alla, an ga na naburu ku, an ga na naburen geben kiney. Alla, tambo ɲagi do goren kata a kamma yi, a ga mulina wande tambo nin tuga, ya Rabbin kama, an ga na a tambon tugande nowondi, ya Allah. O ya ɲagana, ya Rabbin kama, kaytin pi ɲago xoto, an na kaytin pi nowondi, kaytin muranunda. Gollin pi ɲagu xoto, an na gollin pi noxondi golli muranu nda. Wayase ɲagu xoto, an na wayase noxondi wayasana muranu nda ŋa. Alla waya ɲagana rempi ɲagu xoto, an na rempi noxondi rem muranu nda ŋa. An ga nto posini ndurun to, an ga na halale nabure kinoy. An ga nta bana xalle kinoy, an ga nta sumpu kuti nabure kinoy. أخيرا أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب والخطيئة، إنه هو الغفور الرحيم.